sabías que a pesar de que no haya ronquido, no significa que no haya apneas. Por eso es súper importante hacerse el estudio del sueño con RonquiStop. En la Clínica Santa Luciana tenemos al terapeuta respiratorio para que te entreguemos un equipo y bajo las condiciones y la comodidad de tu casa podamos realmente saber RonquiStop cómo mejoró tu apnea del sueño. No te quedes sin saber realmente cómo estamos mejorando tu oxigenación. Pide tu cita ya para realizarte tu estudio del sueño con RonquiStop.